Iha kuarta-feira, loron 29, fulan Jullu ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o prosesu primeiru interrogatóriu ba sidadaun estranjeiru na'in-hitu ne'ebé deskonfia envolvidu iha kazu ró ilegál tula sigarru karton 2583 iha Baucau. Iha prosesu ne'e, tribunál halo identifikasaun ba arguidu na'in-hitu no rona alegasaun husi Ministériu Públiku no parte defeza. No Ministériu Públiku husu medida koasaun prizaun preventiva, tanba deskonfia arguidu sira-ne'e uza ró ilegál hodi halo operasaun iha Timor-Leste. Enkuantu parte defeza husu tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no proibisaun audiénsia ba arguidu na'in-neen no medida koasaun termu identidade rezidénsia ba arguidu na'in-ida, tanba detensaun nia konsidera ilegál, fora husi flagrante delitu. No iha despaxu tribunál deside aplika medida aprezentasaun periódika, proibisaun audiénsia no termu identidade rezidénsia ba arguidu na'in-neen, enkuantu ba arguidu na'in-ida aplika de'it medida tuir. Evidénsia sira ne'ebé iha sei remete ba Tribunál Distritál Baucau, tanba área jurisdisaun iha ne'ebá. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, prezide husi juís turnu José Quintão, Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Matias Soares, no arguidu na'in-hitu hetan asisténsia legál husi advogadu privadu Napoleão de Oliveira Carvalho. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.